Ydych chi clywed fi? O, ydych chi'n stormus. Dwi ddim yn tywydd neis iawn. Gwynt yn chwythu. Mae'n oer. Nac di. Chi'n gwybod beth di llun tu ôl i mi? Chi'n iawn, Aberystwyth, a maen nhw yn cael stormydd ofnadwy yn fanna. Dyma fi yn glud ac yn cynnes yn pennant yn Parc. Wel, ydych chi feddwl o stormydd? Mae rei yn ofnadwy fel dyn ni wedi weld ac yn clywed yn Aberystwyth. Weithiau dyn ni cael hwyl hefyd, yn dydy, mewn storm. Os mae storm yn troi yn eira, dyn ni'n cael hwyl yn sledjo. Ond mae yn gallu cael trafferth, creu trafferth yn dydy. Dyna lôn dros y Brenig sy'n lot o eira yn fanna. Dyna ffordd dwi'n mynd i gwaith pan dwi'n cael mynd i gwaith a dwi'n gweld eira yna yn eitha aml. Mae storm yn gallu bod yn peth anodd iawn, creu lot o trafferth ac yn gwneud ni teimlo ofnus weithiau hefyd. Chi'n gallu gesio be di stori heddiw pam ydw i'n sôn am stormydd? Wel, Iesu tawelu'r storm, wrth gwrs. Dyna stori dyn ni'n mynd i glywed heddiw. Dyma llun o Iesu yn tawelu'r storm, ond nawn ni clywed y stori. Oedd o'n dechrau yn diwrnod braf yn y stori yn y Beibl. Oedd o'n awyr las, oedd yr awel yn chwipio brig y tonnau, nes bod nhw'n fel sebon gwyn. A mae Iesu di eistedd ar lan y llyn ac yn dysgu'r bobl. A mae wedi bod yn deud wrthyn nhw bod Duw yn tad i chi, meddai. A mae'n gwisgo bloda mewn lliwiau hardd. A mae'n gwneud yn siŵr bod yr adar yn cael digon i fwyta. Ydych chi yn feibion ac yn ferched iddo? Ydych chi ddim yn credu y gallai rhoi dillad a bwydo chi hefyd? Felly, ymddiriedwch ynddo a pheidiwch â poeni am pethau. Erbyn i Iesu orffen dysgu, roedd o wedi blino. Felly, galwodd ei ffrindiau. A dyma nhw i gyd yn mynd i mewn i llong a hwylio adre dros y llyn. Agorodd Iesu i geg. Rhoi ben i lawr ac i sir tonnau a sicl y llong aeth i gysgu. Roedd hi'n ddiwedd y dydd, diwrnod perffaith. Ac yn sydyn doedd y diwrnod ddim cweit mor berffaith. Trodd yr awyr yn ddu a llyn hefyd, chwipiodd y gwynt gwyllt y tonnau nes bod nhw'n fawr ac yn fygythiol. Gwirodd y llong i'r dde ac i'r chwith, aeth i fyny ac i lawr, a roedd hi'n siglo cymaint nes i ffrindiau Iesu gredu yn siŵr y byddwn nhw i gyd yn boddi. Ond cysgodd Iesu trwy'r cyfan. Iesu! Galwodd ei ffrindiau o ddiwedd. Iesu deffra! Rydyn ni gyd yn mynd i foddi. Arglwydd, achub ni! Bydd y cwch yn suddo. Nath Iesu deffro a gofyn, pam dach chi'n ofnus? Oes gennych chi ddim ffydd? Gan estyn ei dwylo dros y llyn, dywedodd wrth y gwynt a'r tonnau. Byddwch dawel tanefedd. Ac ar unwaith, dawelodd y storm. Llonyddodd y llyn. Wow. Mae'n gawr o ddyn
meddai ffrindiau y disgyblion. Mae hyd yn oed y gwynt a'r tonnau yn ufuddhau iddo fo. Wow, mae hwnna'n stori cyffrous yn dydy. Iesu yn tawelu'r storm. Sut oedd Iesu'n gallu tawelu'r storm, tybed? Dwi'n methu tawelu'r storm. Y bobl oedd yn edrych ar y storm yn Aberystwyth tu ôl i mi. Oedden nhw jyst yn tynnu lluniau, rhai ohonyn nhw yn gwneud pethau eitha beryg, ond oedden nhw methu tawelu'r storm. Sut? Wel, mae'n bwysig i ni cofio pwy oedd Iesu. Chi'n cofio? Oedd o'n mab Duw. A mi oedd o'n Duw, mwy na hynny, oedd o'n pwerus fath a Duw. A ddod i creu y byd a ser a planeda efo'i dad nefol. A dyna wrth gwrs pan mae o yn gallu tawelu'r storm, ond hefyd yn gallu helpu ni heddiw. Does dim byd yn rhy anodd i Dduw. Dych chi'n cofio be oedd y cwestiynau oedd Iesu yn gofyn i'r disgyblion pan oedd yn y cwch efo nhw? Chi'n cofio? Mae 2 cwestiwn. Pam dach chi'n ofnus? Ac os gennych chi ddim ffydd? Chi'n cofio cyn iddyn nhw mynd i'r cwch, yn y stori dwi wedi deud i chi, oedden nhw i gyd i clywed sut mae Duw yn gofalu am y bloda ac am yr adar, a bod o'n mynd i ofalu amdano ni hefyd. Os gennych chi ddim ffydd, meddai Iesu wrth y disgyblion. A mae hwnna'n cwestiwn a da i ni hefyd yn dydy. Ydyn ni'n credu? Os gennym ni ffydd? Ydyn ni'n cofio bod Iesu yn gofalu amdano ni? Bod ni'n gallu troi ato fo? Cos mae yna pethau sy'n neud i ni teimlo pryderus, neu yn ofnus, neu yn drist. A dwi'n siŵr tasen ni yn y cwch a llyn Galilea fel disgyblion Iesu, tasen ni wedi teimlo reit ofnus. Ond mae'n bwysig wrth i ni cofio oedd Iesu'n gallu tawelu y storm yna, mae yna i helpu ni hefyd. I helpu efo unrhyw stormydd sy'n effeithio arnyn ni. Dyn ni'n gallu gofyn am ei help o unrhyw adeg. A dyn ni'n gallu siarad efo fo. A dyn ni'n defnyddio'r gair gweddio. Ond rili, dyn ni'n just siarad efo Iesu. A mae gweddi yn gallu bod mor syml â help. Neu mae gen i ofn. Neu dwi'n drist. Ti di helpu fi, Iesu. Ac yr Iesu sydd wedi tawelu'r storm miloedd o flynyddoedd yn ôl yn gallu helpu ni hefyd. Mae hwnna'n stori pwysig i gofio yn dydy. Mae'n wers pwysig i gofio bod Iesu yn gallu tawelu'r storm. A fel mae'r disgyblion yn deud, pwy ydi o? Pwy yw hwn? Mae hyd yn oed y gwynt a'r môr yn ufuddhau iddo fo. Be? Dwi'n meddwl bydd yn syniad da i chi wneud. Tynnwch llun, cael eich pensiliau a paent, neu sut bynnag da chi'n licio, beth bynnag da chi'n licio defnyddio i tynnu llun a wneud llun o'r storm, neu o Iesu yn tawelu'r storm. A wedyn, da chi'n gweld yr adnod yma, Marc 4:13, rhowch yr adnod rwle ar y llun. Mi fydd yr adnod yn dod ato chi trwy'r grŵp WhatsApp. A pan da chi wedi gorffen, pan da chi wedi wneud y llun, beth am anfon o i'r grŵp i bobl eraill cael weld o. Neu hyd yn oed wneud fideo ohonych chi yn dal y llun i fyny ac yn deud yr adnod. Jyst i helpu ni gyd cofio mor
pwerus, mor grymus yw ein Duw ni. Wel, diolch yn fawr iawn. Mae wedi bod yn braf bod efo chi heddiw. Dwi'n gobeithio newch chi gael hwyl yn tynnu lluniau ac yn anfon eich lluniau i fewn. A mi fydd 'na wers arall i chi wythnos nesaf. So, hwyl fawr am nawr. Ta-da.